Хисеплӗ юлташсем, ака уйӑхӗнче питӗ паллӑ событисем чӑваш халӑхшӗн ирттерсе кайнӑ. Чи малтан ҫавна каласшӑн эпӗ. 25-мӗш числара ака уйӑхӗнче ҫуралнӑ пирӗн Иван Яковлевич Яковлев. Вӑл ҫуралнӑранпа иртнӗ 155 ҫул. Мӗн каламалла-ши? Каламалла ҫавна. Вӑл пӗтӗм чӑваш халӑхшӗн пулнӑ пултаруллӑ вӗрентекен. Тӗрӗссипе каласассӑн ӑна чӑваш халӑхӗ чӗнет патриарх тесе. Вӑл ҫуралнӑранпа нумай вӑхӑт иртнӗ, анчах вӑл ӗҫсене эпир нихҫан та манмалла мар. И манмастпӑр. Мӗн тесессӗн вӑл пирӗн чи паллӑ ҫын ҫеҫ мар, вӑл пире панӑ букварь панӑ, алфавит панӑ. Хӑйӗн букварӗнче вӑл пӗтӗм чӑвашсен нумайӑш калавсене, юмахсене, юптарусене пуҫтарнӑ и чӑвашсене чӑвашла ҫырма, вулама тӗрӗссипе вуласа вӗрентнӗ.